got shot. Come now, please, please. Biggie, dat how always did a batty boy. Yuh cyaan bring no badness to no man, bro. Real life, yuh cyaan do no badness to no man. Yuh cyaan bring no badness to no man. Talk bout yuh TikTok. Talk bout thiefing. Talk bout barrel. Talk bout comedian. Yuh a nuh no bad man, yuh a comedian, yuh a waste man, batty boy, World Dawg. Wid yuh old mattress. Memba seh when Yannick a go a Mobay, yuh know, Yannick thief. Yannick thief inna store and dem lock her up fi burglary, fi bumboclaat shoplifting. Yuh dirty thinking, Redken gyal weh a whore out di place. Yuh likkle mattress. Eh? Mi tell unu already, yuh know, people. If yuh nuh go Yannick, yuh nuh go Florida, yuh know. Mi tell unu already, yuh know. If yuh nuh go Yannick, yuh nuh go Florida. Mi tell unu dat already. In order fi go Florida, yuh haffi go Yannick. And mi tell unu dat already. Go Yannick and yuh go Florida. Go Yannick and yuh go Florida. Mi tell unu already. Mrs. Bean. Likkle thinking nasty gyal. Hey gyal, go from yah so, man, and nuh talk to mi. Likkle big thinking crotches gyal. Memba seh whole a di dawg dem round wid Choppy already. In yuh hole. Yuh likkle thinking gyal. Yuh a nuh nobody. Yuh a Florida mattress inna real life. Whole Florida know seh yuh a mattress. Yuh realize seh it bun yuh. It bun yuh, likkle batty boy. Yuh come a look a come back offa mi. Go nyam out yuh mother, World Dawg. Yuh a waste man, batty boy, fish dawg. Yuh big and think nuh bumboclaat. Anytime yuh defend Joe, yuh can talk to mi. Batty boy. Yuh come a talk bout, unu come fi mi, come a mi yard. Nobody nah no time fi come a yuh yard. No man nah come a yuh yard. Nobody nah no time fi yuh. Yuh done a lose already. Di man dem done know seh yuh a clown. Yuh just a call, call people name fi fun. Nobody nah pay yuh no mind. Nobody nah do yuh nothing. Nobody nah do yuh nothing, World. No matter weh yuh do, nobody nah do yuh nothing. Nobody nah pay yuh no mind. Nobody nah trouble yuh. Yuh done a lose already. Yuh lose yuh friend and one big old hole inna yuh hand. And Biggs get too much corn inna him belly. And yuh a idiot. Wi nuh need fi argue wid dem. Nobody nah argue wid yuh, batty boy. Yuh done a lose already. Go slide fi Joe. Everybody comment it, people. Slide fi Joe. Slide fi Joe. Slide fi Joe. Wi justice fi Joe, people. Justice fi Joe and him family. Batty boy, man have him pickney dem haffi live fah. And yuh carry man go analyze him man, batty boy. Justice fi Joe. Justice fi Joe. Justice fi Joe. Just everybody comment. Slide fi Joe. Slide fi Joe. I want justice fi youth and him family. Youth a five youth. And yuh mek youth dead lef him youth dem, batty boy. Justice fi Joe. Justice fi Joe. Justice fi Joe. Batty boy. Go defend Joe, batty boy. Dem money, if only wait, what a way di bumboclaat boy a defend gyal, but yuh nuh defend yuh friend. Weh yuh can go mek dead. Eh? Memba seh Joe did tell seh him a go him bed. Memba seh man family come talk, yuh know. Joe baby mother come and talk and seh, bro, him man inna him bed. And World Dawg drive and tek him man outta him bed, cause him man go kill him, yuh know. Outta him bed, World Dawg tek him man outta, yuh know. World Dawg tek Joe outta him bed, yuh know, people. Joe inna him bed asleep, yuh know. Joe inna him bed asleep. Joe asleep inna him bed, and di man tek di youth outta him bed. And after him tek di youth outta him bed, him carry youth go kill him. Yuh see a batty boy dat. Dem boy deh a crosses, people. Dem boy deh a batty boy. Go nyam out yuh mother, World Dawg. And go defend di man. Yuh carry youth go mek Joe not, bro, if mi a yuh friend, and yuh dead, yuh family dem a love mi. Actually, people dem know yuh gwaan wid fuckery, mek di people nuh like yuh. Tell di people dem di truth, why people nuh like yuh. Come live and tell di people dem di truth and tell dem why Joe family dem nuh like yuh, batty boy. Tell di people dem seh reason why Joe family nuh like yuh, because dem know yuh sacrifice di likkle man. Fi nothing at all, yuh carry man outta him bed, go mek him man dead. Batty boy. Tell di people dem dat, seh yuh carry man outta him bed, go mek him dead. Batty boy, World Dawg. Go nyam out yuh mother, batty boy.